Taanneqaaq eqqarsarlunga qanoq susoqartormitaava una. Kiisami. Una toorlugu qaatunngaanniit nipaaruttarami. Ajunnginneruva? Soorlumi. Tusaasinnaavisinga? Ila. Kingusinnaalaartarami kommentarit. Aap, tassa torrassuaq, qujanarsuaq. Pisarnitsitut. Aap, suminngaanniit malinnaanersusi. Taavalu malinnaatikkusutasi. Taakkerniarisigit. Illeq, nalunngilara aallakaatikkaat, neriorsuinikuugaluarpunga aallakaatitsinersassallunga Illeq, una aallakaatitsinerani. Taamaammat ajuusaarutigaara taanna aallakaatitsinera qallerlugu. Kisianni aamma naatsunnguamik taapallalaassuara unnummut Folketingimi sassartuutigut, ilai Facebookerniaramik, liverniaramik, uanga naannerumaamik aallakaatitsissaanga. Suminngaanniit malinnaanersusi, tassa nuannissaqaaq. Taava unnummut oqaluuserusutara pingaarneq. Aamma oqaasertaleqqaalaassuara imatut. Uanga akulerukkusunngeqaanga. Tikkuartuerusunngeqaanga, qineqqusaarnermut nalaani sassartuunngilanga aamma. Kingullermik Folketingimi sassaqataavunga 2019-imi. Taamani aamma takusimavara qanoq Aaja Chemnitz Larsen imminut qaffassarluni pisaqattaarnersoq, kusassaasorujuulluni, ukua anguakka, milliardi imatut pivakka. Massakkut allaat tusaamavara 550 millioninik pissarsisimanerartoq Kangerlussuarmut. Eqqumiilaartorujuupput tamakkorpassuit tusarnaarlugit. Taavalu tusagassiorfitsigut kingulleq isornartorsiortilaarami allaat taakkartorlugu namminerooruna beredskabsuddannelsimut allannguisoq, tassa kusassaaqqinneq taanna tupigisorujorujuuara, tassami tamatta nalunngilara unnummut tunngassuteqarami sammisassannut. Uanga siorfigitingaatsiarlunga naalakkersuisuullunga suliarinikuusara. Danmarkimi illersornissami ministeri suleqatigalugu taanna soorunami anguneqarnikuuvoq naalakkersuisuniit. Taamaammat kusanngivallaanngilara taamatut imminut kusassaqattaarnera aamma ukioq manna. Uanga profilinni, Pele Broberg, tassani siorna 2019-imi juni sisamaaniugunarpa, eqqaamanngilara ullua, kisianni juni aallartilaarnerani qinersinngilaat, tassani takusinnaavarsi aamma ikkussinikuuvunga taamani, taakkartorlugu qanoq kusassaatiginera eqqunngitsunik. Taava unnummut tikikkusutara aajuna. Takutipallalaassavara videotaa. Malinnaagitsi. Oqaatsigerusuppara Naleqqami oqariartuutigineqartoq ernumanartorujussuartut isigigakku. Tassami una Arktisk Kapacitetspakke tassa maajimi isumaqatigiissutigineqartut naalakkersuinikkut danskillu oqartussaaffiini partiinit amerlanerussuteqangaatsiartunik nunatsinni tapersersorneqarluni tamakkiisumik akuerineqarmat. Taava Folketingimi ilaasortaatitaqalissappata Naleraq. Taanna amerlanerussuteqarnermikkut isumaqatigiissutigineqartoq 1,5 milliard kroninik nalillugu. Taava taanna sapangiinnarneqassava? Taanna ernumanartorujussuuvoq. Aamma eqqaamassavarput. Eqqumiilaarpoq uanga qarasaasianniit, tusaasaqarpisi? Uanga tunginniit ajoraluartumik nipeqannginnami. Nå, taava immaqa imatut oqaluttualaassavara. Demokraatini Anna, torrak, Annap taakkartunga tassaagami Naleraq kisermaassilluni iliuuseqaqattaarnera arlaatigut. Ersisaarillunilusooq Naleraq qinerneqassagaluarpoq qanoq pisoqassanersoq. Taanna ikkussivunga ippassaq oqarlungalu ataasiaannarani taakkartoramiuk qineqqusaarnermi. Allaffia normu ornillugu oqalunnikuuara sooq eqqunnginnersoq paasitinniarsarilaarlugu, tikkuartuinera uatsinnut pitsaavallaanngitsuusoq. Taava ippassaq qineqqusaarnermi fjernsynikkut uteqqikkamiuk taamatorluinnaq. Ernumanartoq, Naleraq, og så videre, og så videre. Ajunngilaq. Taava ullumi tassa sisamanngorneq 27. oktober 2022 inersuarmi tassa Inatsisartuni eqqartortussaagatsigu. Ippassaq Facebookikkut ikkussivunga eqqartornissaa qilanaaralugu. Aallartikkatta Demokraatit siulittaasuat aamma oqaloqatigisaratta tappikani qilanaarisimavarput aamma una eqqartulaarnissaa. Tamattalu tupaallangaatsiarluta qanoq ingerlariasaarneranik Inatsisartuni ataatsimiinneq. Tassami uanga eqqarsaatigigakku qanortoruna nuisinniarsarilara una siorna pisoq uanga kisermaassillunga iliuuseqanngitsunga. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat malillugu sulisunga. Partiit isumasioqatigalugit tamarmik soorunami qanimut suleqatigisinnaanagit kisianni partiit anginerit aamma ajorinngisaannik ujartuineq pisoq. Taamaasillungalu uanga sakkutuuisussaatilaarnanga kisermaassillunga unitsilaarinngikkinga kisianni tunuliaqutaqartunga. Taanna erseraluttuinnarpoq tassani inersuarmi ataatsimiinnitsinni. Tigulaarifigissagakka marluk Jens Frederik oqaatigisai, isornartorsiuinerunngilaq Jens Frederikimmik taanna taapallalaassavara. Kisianni naqissuserniarlugu inuttaata tusaariasaaraa sooq uanga naalakkersuisutut immaqa paatsoorneqarsinnaasimasunga. Tassami tunuliaqutaata taamani isumaat tusaariasaaramiuk ataqatigiinnginneralu erseriasaarluni ullumikkumut aalajangiussanut siornalu pisunut. Aana siulleq tusalaarsiuk. Qujanarluta inimitut aperisoqaqqinniarpoq Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, takanna. Qujanaq siulittaasoq, aamma qujanaq Maria Simonsen, Inuit Ataqatigiit saqqummiussannik. Tassa Demokraatininngaanniit naatut kammagerusuttorujuuvugut, aana oqaatigeriinnassuarput. Uaniliuna nalornilertunga oqallinneq ingerlanerani apeqqutigineqartut ilaanniit aperineqaramik Inuit Ataqatigiit qanoq isumaqarnersut uku upalungaarsimanissamut tunngasut Islandimitut pissutsit. Tassa tuluttut aamma taaneqartarpoq Coast Guard, taamatut aaqqissuussinissamut tunngasut. Kisianni naalakkersuisooqatigiit aamma atsioqqammerlutik Issittumi illersornissamut tunngasut qallunaatut aamma taasartagarput Arktisk Kapacitetspakke ilaa. Taakkua marluk assigiinngitsuupput. Taanna qanoq isumaqarfiginerlugit itisililaarsinnaaviuk? Isumaqannginnama atsioriarluni milliard ataaseq affarlumik nalilimmik isumaqatigiissumik atsioriarluni maannakkut modeli allarluinnaq aamma qaqillugu eqqartorneqassasoq. Tassami nalorninartilaarpara taanna qanoq inississanerlugu. Taamaammat taanna nassuialaarsinnaagukku iluassagaluarpoq. Qujanaq. Tassa uani Inuit Ataqatigiit oqaaseqartuanut tassa apeqquteqarnera takutilaarpara. Taava pingaaruteqalaartorujuugami una naqissuseqqissallugu. Asuli tikkuartuiniaannarluta tikkuartuineq ajorpugut. Politikkimi ilaatigut pisariaqartarpoq allat qanoq oqarnerat taakkartussallugu politikkitaa tassaniimmat. Tassanilu unneqqarillunga taassavara ingerlaannavik Jens Frederikip takoriasaarpaa sooq uanga nivinngangaasimanersunga immaqa taama taalluaannarlugu. Uffa aalajangiussaqanngitsunga. Ilisimatitsissut aamma pingaarpoq allakkatigut naalakkersuisuullunga partiinut apuussaq aammalu nunanut allanut sillimaniarnermut ataatsimiititaliamut. Taava aana apeqqutigisaa uannut Jens Frederik. Naleqqap oqaaseqartuani qujanarluta inimitut aperisoqarniarpoq Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, takanna. Qujanaq siulittaasoq, aamma qujanaq Pele Broberg Naleraq saqqummiussarneq. Tassa malunnarpoq atorfissaqartippasikkit suut pisimaneranik oqaluttualaarnissat tappikanngaanniit. Tassami aamma ullumi oqallinneq malinnaavigalugu soorlu assigiinngitsunut tikkuartaqattaartoq, ila suniartugut una, sorusussimagaluartugut una. Taannalu annertuumik oqallinnermut aamma pilersitsinikuulluni. Ilaatigut illit eqqartuininni sakkutuujusussaatitaaneq taannalu akerlianik upalungaarsimanissaq taakkartorpat. Tassa ataatsimoortinngilatit, taanna maluginiarpara. Sakkutuujusussaatitaaneq imaluunniit upalungaarsimaneq. Ila. Taanna itisileqqulaaraluarpara. Tassa ullumikkut uanga apeqquteqaqattaarninni ilaatigut apeqqutigisarpara, SAR Iceland, tassa Coast Guard eqqartorneqartillugu. Taavalu akerlianik Arktisk Kapacitetspakkemik eqqartukkagut. Tassa Issittumi illersornissamut isumaqatigiissut maannakkut inaarsariartorneqartut, imaluunniit tunngavii isumaqatigiissutigineqartut. Taakkua ataatsikkut pisinnaavagut. Ila oqallinneq tassunga killikkiartuaartutut malugigakku. Uanga isumaqarama, Issittumi illersornissamut isumaqatigiissusiornermi toqqaripput aqqut taanna. Ila taava una Coast Guardimut tunngasoq taanna allamik sammiveqartoq. Taamatut uanga isumaqarnikuuvugut aamma taamatut suli paasisarparput. Taamaammat maannakkut tamarmik periarfissaanerat paasiuminaatsilaarlugu ilinnut apeqqutigerusuppara qanoq illit taanna takunerit. Qujan. Tassa inersuarmi tassani paaseqatigiittorujuuvugut uagut tikkuartuinissaq pisariaqartinngivillugu tamatta killiffik taanna tikeriasaaratsigu. Sooq tikkuartuunneq pisimanersoq, sooq Demokraatit isumaqarnersut imatut, sooq ukua imatut isumaqarnersut tamarmik paasileriasaarpat aamma allat immaqa ulluinnarni isertuussanut isumaqatiginninniarnernut peqataasimanngitsut sooq tassunga killiffeqarnersugut. Isertuussat ingerlanneqartillugit isumaqatiginninniarnerit nukittunerpaamik nunatta inissisimaffiginissaa pisariaqartorujuuvoq. Taamaammat minnerunngitsumik Aaja Chemnitz Larsenip ajoqutaangaatsiarnikuunera siorna isumaqatiginninniarnernut nivinngaaniartarluni naalakkersuisunik avaqqunneqarsinnaanngilaq taanissaa. Ajoraluartumik. Kisianni tassa taanna annerusumik uanga iserfigivallaassanngilara iliuuserisimasai. Kisianni tassa malunnarpoq inuppassuit aamma taanna maluginiarsimallugu neriuppunga aamma immaqa uanga Demokraatiussappat, Nalerakkormiussappat, Siumukkormiussappat arlaat takorloorsinnaavara qanoq suleqatigiinnissaat, ernumassutigisara tassa kingullermisut pisoqassappat, Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuutitaqassanngippata, qanormita nivinngartuissava taava naalakkersuisunik Aaja Chemnitz Larsen. Taanna ajuusaarnartorujuugami tikeqqissagutsigu. Pisariaqanngitsumimmi misigivunga marloriarlunga uanga nivinngaagaallunga uani qineqqusaarnermi. Taakku suliaat pissutigalugit uffa uanga suliakkissiissut. Inuit Ataqatigiit tunuliaqutsigaat ullumikkut uteqqittaat aamma Siumukkut takusinnaagakkit. Taamaammat eqqumiinnartorujorujuuvoq ullumi killiffik. Kisianni taanna uanga paasititsissutiginiaannarlugu, tikkuartuiniarlunga qineqqusaarnermut akulerutniarlunga eqqarsarnikuunngivissorpunga. Kisianni uanga saqqummiunneqaqattaalaaleraluarama, una illersornissamut tunngasoq taamaammat eqqarsarsimavunga naamik nipangiussimatiinnarsinnaanngilara qinersinerullu kingorna aatsaat iliuuseqarniarsaralugu. Taamaammat neriuppunga paasinalaartoq, ullumikkut eqqartuaq tassa sakkutuujusussaatitaaneq uanga kisermaassillunga, Naleraq kisermaassilluni iliuuseqarnikuunngitsoq. Aamma oqallisigisarput tamaat alakkarusukkussiuk tassa takanna nittartakkamiippoq Inatsisartut naggat.gl alakkartersinnaavarsi. Uanga massakkut tamaanga unillunga qakku piareersartissavakka, taava livertoqaqqissaaq naatsorsuutigilluinnarpara taakku aqukkumaaraat qanoq ilissi apeqquteqarsinnaanersusi sassartussanut. Unnummut qujanarujussuaq, tusaqqissaagut ulloq takilaarnikuugami. Takuss.